Shalom, ira ama, ira ina ba talifusö fefu, ma'ökhö andre no tarugi luo föna Paskah. Luo föna Paskah tebörötaigö moroi ba Rabu Awu. Hadia da'ö nifotöi Rabu Awu? Rabu Awu ya'ia da'ö famörötaigö inötö föna Paskah si faoma fotandra awu ba niha samati. Inötö föna Paskah no inötö famalalini era'era, famareso tödö ba wofa'anö niha ba wotema'ö ngaluo sebua, ya'ia da'ö luo Paskah. Ma femaoso Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ba ba ginötö föna Paskah andre, fefu niha samati mamalua fuasö ba famoni. Eluaha tanö bö'ö moroi ba Rabu Awu, tola göi mufaedogö ia ba ba ginötö wa'amate. Me ba da'ö ifasugi ba dödöda wa fa'aurida lö si owötö'ö. Börö da'ö, ba ba ginötö samösa ere ifotandra faoma tandra röfa si fao awu andrö, ba ba ginötö da'ö imane, "Törö tödöu, niha te'asogö moroi ba gawugawu, ba mangawuli zui dania ba gawugawu." Si manö niŵa'ö Lowalangi khö Gadamo. Fehede andrö göi, tefaehagö ia ba ba ginötö tefalua wogo'o si mate. Awu moroi ba gawugawu, gawugawu moroi ba gawugawu. Si manö taroma li Lowalangi khö Gadamo, ba si manö göi famaduhu'ö Aberahamo, "Ya'odo moroi ba gawugawu." Si tesöndra bakha ba Zura 1 Moze faza 18 ayati si 27. Da'a sa si tobali wamaedogö fa'aurida tenga si owötö'ö. Börö da'ö, ifasugi göi ba dödöda wa moguna wamalalini era'era fatua lö tarugi gamozua wa'aurida ba gulidanö ba mangawuli ita khö Lowalangi. Ira ama, ira ina ba talifusö fefu, sambua sinofu khöda, hana wa niha Katolik lafatandra ira awu. Fanema awu si fao tandra röfa ba ganango, tobali famaedo wa niha andrö tana khö Lowalangi si no mate ba röfa. Tandra andrö ba no si fagölö ira bakha ba wanasa ba Gereja Ni'amoni'ö. Ya'ia da'ö me la'efa'ö niha moroi ba horö, ba me tobali enoni si sökhi. Hezo so moroi tehalö awu ni'oguna'ö ba ngaluo Rabu Awu? Molo'ö waöwaö bakha ba liturgi Rabu Awu, awu ni'oguna'ö da'ö tehalö moroi ba wulu geu si no lafahowu'ö ba ginötö Minggu Palma ba ndröfi si no tatalu'i. Ba ginötö tarugi föna Paskah andre, lö tola lö'ö ta'ila geluaha awu si no tatema. Ya'ia da'ö tafazaŵa dödöda khö Keriso si no tefakao, mate ba maoso ena'ö te'orifi ita. Dozi ita tabohouni fawu'usa li si no tafaehagö ba ginötö fanasa ni'amoni'ö. Ya'ia da'ö ba ginötö mate ita moroi ba wa'auri si föföna, ba auri ita mangawuli ba wa'auri si bohou si fao khö Keriso. Ba gafuriata, aboto ba dödöda wa kuaso ba gulidanö andrö alio taya. Ta'ogamögamöi ba dödöda ba wondrugi gamatöröŵa Lowalangi, awö tafatotou tödö ena'ö tola takhamö fa'amohonoa ba zorugo dania. No samate ita ba wa'aurida samösa, ba maoso ita mangawuli ba wa'auri si bohou khö Keriso. Hana wa wulu geu ni'oguna'ö ba luo Minggu Palma ifuli zui ta'oguna'ö? Ira ama, ira ina ba talifusö fefu, wulu geu ni'oguna'öda ba Minggu Palma tafuli ta'oguna'ö, börö me Minggu Palma ya'ia da'ö inötö wa'omuso dödö fefu wobanuasa ba wamondragö razo si möi ba Yerusalema. Ya'ira latema'ö we'aso-Nia si fao fa'omusomuso dödö. Ba hiza, hadia sangila ba gotaluara, wa tohare-Nia si möi mate ba wangefa'ö horöra. Si fao fangohuna'ö bulu geu, gereja mamasugi ba dödöda wa tenga sinangea omuso dödöda ha ba ginötö we'aso Yesu. Ba hiza'i, mangesa dödöda börö me fa'amate-Nia si no tobali ndela ba wangefa'ö horöda ena'ö tola efa ita moroi ba galitö narako. Hewisa hikaya wangoguna'ö awu andrö ba niha samati khö Yesu Keriso? Me luo no, dozi niha samati khö Keriso si no mamalua horö sebua, lö tola lö'ö lafaduhu'ö horöra andrö ba gotalua niha sato. Lö latehegö khöra we'amöi bakha ba gereja irugi hari Kamis Putih, fatua lö latema wangefa horö. Aefa da'ö, fefu niha samati si fao ya'ira si no manema fangefa horö, la'owasaini Ekaristi ba wanema awu. Amada Pospius Pars ifaduhu'ö wa rabu abu si föföna tefalua ba kabu Edena ba ginötö aefa lafalua horö ira Adamo ba Khawa. Ibe'e khöra wa'aboto ba dödö Lowalangi wa ya'ira te'asogö moroi ba gawugawu, ba ifuli mangawuli zui dania ba gawugawu. Börö da'ö, ere samösa diakon, ifotandra ita si fao fehede. Böi zi lö aboto ba dödöu wa ya'ita te'asogö moroi ba gawugawu, ba ifuli zui dania mangawuli ba gawugawu. Ma zui imane wanguwa'ö, "Falalini gera'erau ba fati duria somuso dödö." Fefu niha samati manema awu ba ginötö rabu awu. Da'a sa si tobali tandra khöda wa wamalalini era'era sangoroma'ö ba wa'aurida ba gulidanö andre tenga si owötö'ö, awö wamaduhu'ö wa fanöndra fa'auri ha moroi khö Lowalangi. Hewisa wangoguna'ö awu molo'ö daroma li Lowalangi? Fangoguna'ö awu bakha ba wongasaini liturgi, modanedane ia moroi ba gamabu'ula li si föföna. Awu tobali tandra famalalini era'era, samaduhu'ö fa'aurida wa tenga si owötö'ö ba mamalua fangesa tödö. Hulö si mane dumaduma nifalua moderakhi moroi ba zura Gesitera. Ba ginötö da'ö, me irongo fangera moroi khö Razo Kharasi. Si manö göi Yobi sama'ema ngaröngarö dödönia me ilau dumadao yaŵa ba dete nawu. Baero da'ö, bakha ba gamabu'ula li si bohou ifangelama Yesu banua andrö si lö omasi mamalalini era'era, heŵa'ae no i'ila dandra segebua andrö. Imane khöra Yesu, "Na ba mbanua Diro ba Zidona alua zi gebua andrö, ba no la'onukha gonigoni awö lahawui högöra awu si tobali tandra ba walalini era'era."